nyo ko. Weh, Zikri, kamari lah lu. Ah, Bang. Eh, bali rokok ka situ lah. Penting ah. Ah, iko rokok tu lamak ini. Itu, Bang. Ah, lah, kayak main ka pasar lah. Tahu, Bang. Bana ado pitih Bang ko? Nomor itu lah urang tadi mah. Urang kayo, asa karajonyo. Tibo nan pareman-pareman tu, yo karajo tu pasti yo tanago. Iyo paniang, Bang. Dari kecek kan lah di apo lah, banyak urang mangaji-ngaji di surau, ndak ado yang iyo mangakek. Dari kecek lewat sosmed tu mangecek yang elok-elok, iyo diberi yang indak. Itu salahnyo urang dulu. Payah awak nak bilang. Sasek, Bang. Sasek urang dulu. Iyo, nampak dek Bang, eh. Urang ko sadonyo ado yang bantuaknyo maliek, tapi yang tidak. Oke, bantuaknyo manampak, tapi hatinyo putus. Itu urang kini. Payah awak. Jadi awak mambao urang tu di masajik, indak dijangan. Iyo, dipanggia-panggia untuak solat, lah azan bagai urang, indak juo inyo mandaki. Bang mancaliak urang dulu tu. Matonyo bisa mancaliak, tapi atinyo pun indak ado bisa lagi. Malah urang maajak untuak solat bagai, mangaji di masajik, indak juo doh. Ado lo urang buto, tapi atinyo tarang ji. Yang ma yang katuju tu, si sabananyo di manusia ko ji? Rancak nan kaduo tadi, Bang. Mato buto, ati tarang. Bialah manjadi urang buto. Yang penting awak ati awak tarang. Berperi kemanusiaan lah. Dipikir-pikir, Bang. Rancak di mato buto, tapi di ati manampak. Daripado di mato urang nampak, tapi di ati buto. Iyo, baitu, Bang. Tak salah, Ji. Tak salah dalam hidup Islam. Mudah-mudahan Aji manjadi urang yang soleh, berbakti kepada Allah. Mudah-mudahan Aji manjadi urang yang sukses. Sepatu sia lah yang ka den sembek. Kalau ado urang ingin sembek, rancak bana. Baik den pitih. Banyak urang. Den masuak ka dalam lo, mungkin ado yang ka disembek. Assalamualaikum. Bang, bang, itu sabananyo. Tapi itu sabananyo ndak pernah indah itu. Serius, Bang? Iyo, itu bana tu. Abang dek tahu Jindah mangko abang kecek kan. Manga nyo tu, Bang? Nyo ado yang baru kini tu mah. Lah lamo tau, Bang? Awak jadi tangan kanannyo Daben. Jo anak ma nyo tu, Bang? Anak ma nyo ndak tau, Bang, tapi samo karajo jo Abang. Si Olive namonyo. Bara lamonyo, Bang? Ya, agak lamo juo sih, tapi Abang ragu-ragu patang ko ngecek ka si Indah kan. Beko jan salah sangko lo ko kan. Tu baa ndak Abang kecek dari ka Indah? Kini ko Abang ngecek lo, patang ko Abang tau lo kan, yang sabananyo kan. Kalau dulu Abang ndak tau yang sabananyo tu, baa nyo Abang ngecek, beko jan salah paham kan. Kan iyo lai sabananyo Abang ngecek ko kan? Tu sabananyo tu mah. Kalau lah model itu nyo, biaso lah, Bang. Makasih ya, Bang. Iyo lah, samo-samo lah. Eh, Fandri. Indah. Eh, patang tu Indah di Padang ndak? Eh, Indah disuruah amak pulang tadi. Ado baa? Oh, ado yang sakik. Ndak lah, dah mungkin entah lah. Keluarga, eh. Kamari? Ini pai ka sholat, lawa masuk waktu duha. Sholat pagi, sholat dah, eh. Jadi, Pekanbaru kan, ka tampek kawan, sholat. Itu apa yang kemarin saya tanya? Tampek kawan ado paralu. Tampek kawan tadi. Indah kan? Indah. Nah, kalau indah kan, awak pai sholat duha sabanta. Tunggu siap di situ, di gazebo situ lah. Siap deh, awak sholat duha sabanta, yo. Jadi. Indah tunggu saya di situ, ya. Ah, jadi, Indah. Eh, dah. Kalian nak lamo dulu, ya? Ndak, Bang. Dah siap. Ah. Apa kabar, Indah? Sehat. Kan sehat? Baik. Keluarga baa, di rumah lai sehat? Sehat semua. Keluarga Fandri baa? Masih kegiatan Indah kini di Padang? Ah, tak ado doh. Pai tampek antena. Lah lamo di Padang Watang kini, ya? Sekitaran sabulanan. Indah yang patang ko ndak aktif lai doh. Lah ganti nomor ndak? Alah, Fandri. Eh, sampai nomor Indah yang baru tu lah. Oh, iya, iya. 08. 08. 52. 52. 71. 71. 46. 46. 7928. Ko cek saya, Indah. Kan lai buliah awak main ka rumah Indah kan, soal pengajian. Indah kan kini lah nampak ado malam berubah bana kan. Ah, bisa main ka rumah Indah kan. Soal agama, awak tanyo Indah tu kan. Ah, lah sabara pengetahuan Indah soal agama kan. Cuma cari waktu yo, soalnyo kini sadang sibuk lo saketek lo. Kalau misalkan ado waktu, awak telepon sajo Indah. Berkabar sajo. beribadah atau pengajian-pengajian itulah. Kan iyo. Di ma tu? Di masajik dakek tampek. Itulah Ndah. Ko kan malam, maghrib ko kegiatan pengajian, gitu kan. Lah awak bisa mancaliak karakter urang. Jadi itulah nih. Awak lah lamo dah ikut dia ko. Ndah, awak ajak Ndah ka pengajian ko. Kalau awak buliah tahu Ndah, sia urang nan mambuek ati Ndah kayak itu tu? Adolah urangnyo, Pandri. Tapi ndak usah se lah disabuikan urangnyo. Itulah Ndah, cubolah Indah cuboan pengajian ko lo untuak manenangkan ati Indah. Kalau bisa Indah raso manarimo. Kan ndak salah Indah manyabuik masalah pribadi mah ka Pandri dah tu. Baa Ndah, awak kan lah bakawan lamo, bantuak urang baru bana awak. Jadi a bana tu. Eh, ni Ifa. Iya. Dari mana, Ifa? Dari ateh, ya. Dari kama? Ndak tahu kama, dari kama. Oh, ndak tahu kama, dari barat. Jangan ke situ. Dua kawan tadi, Ifa. Kama tu? Di situ tampeknyo asik lah situ. Iya. Oke lah. Deh, sia yang nelpon dari tadi malam aku. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, iyo, Arya. Di ma, Nifa? Oh, Nifa di rumah. Lai ndak sibuk, Nifa? Emang manga tu? Dari tadi malam Arya nelpon lai mah. Pai kalua. Pai kalua. Ado tampeknyo rancak, Nifa. Asik untuak nongkrong-nongkrong. Kama tu? Pailah, pai wak yo. Beko japuik Nifa deh. Sekitar-sekitar jam 8 lah beko. Yo, beko kaban. Yo, beko Arya WA, atau ndak Arya telepon tu Nifa yo. Yo, Nifa. Ah, jadi Arya. Ah, assalamualaikum. Assalamualaikum. Japuik Nifa lo beko ah. Diajaknyo kalua kan. Lamak lo beko. Halo. Halo, assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam, Nifa. Jadi, Nifa nyo carito, Kakak. Ado cowok yang ngajar Nifa kan. Siang, sore, malam ditelepon si Nifa taruih. Yo itulah, tadi Nifa sadang ngarajo rumah dek Kakak kan. Siang tu diteleponnyo Nifa, tu diajaknyo Nifa pai main. Ayo, Kak. Beko Nifa ka rumah Kak yo, Nifa jalehan sadonyo. Kakak lai di rumah kini kan? Ayo, kalau ndak ka rumah Kak jo Nifa yo, Kak. Ah, ya udahlah, bukan cerita se rumah Kak sadonyo deh. Oke, sip. Assalamualaikum, Nifa. Lah, Kak, assalamualaikum. Kak, gimana cerita? Karena Kak kenal kan sama si Arya tu. Eh, Arya itu tu. Iyo. Jadi tadi diteleponnyo dek Nifa, deknyo kan, acok bana nyo nelpon Nifa dek Kak. Diajak-ajaknyo pai main lah, ka siko lah. Dak siang, dak malam diteleponnyo taruih. Ancaknyo kan, daripado samo inyo, ancak ndak usah pacaran lai. Usah dakek samo inyo. Masalah tu badoso awak kalau dakek. Apalagi Arya tu keknyo agak preman gitu, pastilah caliak lah inyo. Masa iyo nelpon-nelpon, minta Iyo, Kak, Acu. Dak tahu malam, dak tahu siang, dak tahu malam. Baa menurut Kakak? Menurut Kakak, jan lah. Tapi kalau Nifa ingin apo jo, ingin serius samo inyo, ndak baa doh. Kakak ndak lo bisa melarang tu kan. Tapi kan Kakak mangicen yang lebih apo nyo, yang lebih rancak gitu. Yang mana sawah tu? Sawah tu lah, tadi sajo. Jongko, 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 jongko je deh. Tu kama se pai piti nyo ko? Iyo, awak pakai piti yang kecik-kecik anu ka daben lah. Tu a piti tu? Jatah tu Olive ko? Eh, tanang tu lah, jatah Olive kalua mah. Ko tu yang tingga lai ko. Yang sampai ujuang tu lah abih tu sado. Baa lo ko lah abih sadonyo, ah? Yang ma dek Olive beko lai ko? Iko, iko se yang tingga lai, baa lai. Apo lo saketeknyo, ha? Tanang se lah, Olive. Jatah Olive kalua mah. Udah ko? Ah, lo kuat. Tuan tu. Udah dek kuciang aia lo? Indak, kan lah wak kecekan. Jatah Olive wak kaluaan. Yang ma ladang yang punyo Daben tu? Yang iko ko. Di ateh ko? Iyo, di ateh ko. Kok samo bantuak, bantuak inyo basamak wak ko? Basamak, samak, urangnyo kan kayo. Kok kayo bana basamak, model iko ko ndak guno ko. Model itu urang kayo nyo. Buang-buang tu sado kan. Apo lah yo. Harato banyak, cuitak dak bajalan. Cuitak tu dak bajalan, kinci-kinci, sandek. Ko mangginyo yang lah babuah nyo. Daripado itu, rancak jo Uda sadiak lai. Ah, yang ka Uda agiahan? Ah, yang adiak mintak Uda agiah. Kan Daben tu, Daben tu bisa bak an Uda. Iyo, bisa bak an Uda, tapi buktinyo paralunyo, Da, ndak usah mangecek di muncuang se doh. Iyo, tu pasti ado mah. Iyo, beko lain di muluik, lain di ati. Kan nampak adiak tu. Bara panjualannyo Uda sado piti mah. Iyo, bisa kini, Da. Kok nyampan tahu je bisuak ka balakang ko, baa. Baa nyo Uda, Uda maurus sado tu mah. Yo, cubolah Uda lakuan. Yo, bisuak kito caliak bukti yo. Kalau model itu jalannyo, Da, yo usahoan lah sacapeknyo. Manga tunggu lamo lai. Yo, Uda usahoan lah tu. Ko lah ampia abih lo musim rambutan nah. Lah ka babuah lo durian, alun jo lai tu. Nan ni tu bana yang ndak baduri ni. Iyo, usahoan lah. Kam tu baraia, aku Uda indak. Cuah-cuah se nyo. Yo, ari nak pangujan ni, baa ka baraia asam tu. Iyo, Uda tu mangecek, manih di muluik se nyo. Yo, bisuak, kan lah dikecekan, diusahoan kan. Yo, rancak diansua basilambek, Da. Kalau bantuak iko ko ndak ado gai ko doh. Yo, lamo lambek kan ado bukti. Kalau lambek bana bantuak iko, Bang. Rancak diagiah bana nyo tubo lai. Ha. Ndak amuah doh, kalau kini ko ndak amuah diagiah tubo tu. Ndak doh, ndak amuah doh, Bang. Ikan se satabek diagiah tubo, amuah paniang sado e. Gaji awak se alun kalua, tu ka awak tubo lo nyo kini. Tunggulah gaji awak kalua lu. Yo, rancak diansua model tu, Bang. Kalau bantuak iko se, ndak juo nampaknyo doh. Masalahnyo, baa yo. Inyo ndak juo ka ngarati, rancak abang se lansuang lai. Yo, inyo tu ati tu bana yang buto, baa lai urang kayo tu mah. Yo, atinyo buto kan, matonyo bisa maliek, Bang, tu bisa inyo marasoan. Tapi main ko jan sampai nampak gitu lah, sacaro aluih se. Iyo, sacaro aluih tu main wak lambek-lambek, nyo ndak amuah macam tu. Iyo, ngarati lai, tapi kalau baansua basilambek ko pasti ado hasianyo, ndak mungkin ka gagal lo gitu ah. Iyo, main sacapek kan tu ndak sasuai jo konsep yang awak lakuan tu. Iyo, gitu, Bang. Kalau iko ko, yo, caliakan se mainnyo dulu kan. Apo yang inyo turuikan se dulu. Yo, kapunduang tu ndak salamonyo asam tu, manih ado jo mah. Nah, iyo kan, itulah dek abang tu. Aia ndak mungkin dalam taruih tu kan. Iyo.